Муус устар хэттис күнүгэр оҕо сааска ыҥырабыт. Мин Никанор Федоров диэммин. Андрей Егоров. Бу биһи оҕо саас туох диэххэ Режиссер. Оҕо саас режиссера. Оператор постановщик. Уонна уол продюсер. Мин сценарист. Мин эмиэ продюсер. Тоҕо этэргин мин санаабыппын устабын, мин туохтан долгуйарбын устабын уонна мин төбөбөр баар, мин испэр баар туохпун барытын экраҥҥа көрдөрөбүн. Яка. То устарга стан сценарий надо биир сценарий холобура бэйэн да кино буолбатар ааҕан холобура миэхэ маннык тугунан кэлэр картинканан ханнык эрэ ракурстарынан даже видеонан диэххэ сөп курдук онно ол оннук били онтойгун туохха камеранан устар хам ыарахан но ол ону ол буллаана опытынан эрэ кэлэр киһи хайдах даҕаны маннык тугу эрэ обучающий видео көрөн хайабат ол иһин ол оннук устан иһин табыллынын табыллыбатын техническэй өттүн буоллаҕына ютубтан да көрүөххэ сөп эһэ главное били туохтун төбөҕүтүгэр киирбитин таһаарыаххытын наада максимально точно оччоҕуна оннук кыһаллан баран истэххитинэ короткометражкалартан клиптартан баҕар туора кыра роликтартан иһин опыт бөҕөтө ылаҥҥыт кэнники уже танаабыккыт оннук камеранан таһаарар точно буолуоххут. Уонна элбэх баҕайы киинэни көрүөххэ наада ийэ. Уонна киинэни оччоҕуна биирдэ маннык язык кэлэр быһалаах анаат. Бэҕэттэн хаалыахха наада дьаһаныыбын. Маннык кимҥэхэ эрэ маннык Антон киһи киһиэхэ араас улаана мин холобура бэҕэттэн хаалыахха наада дьаһаныыбын именно эн уже оҕотох киһи уже съемочный командаҕын. Эн бэйэн барда бу. Эн төлөөхүн бу баар барыта. Уонна эн бэйэҥ хоруйаҕын бастаан, онтон бэйэҥ устаҕын, хайыгын. Бастаан үлэҕин маннык хайда эрэ куһаҕан буоллун любой үлэни хайда эрэ таһаарыаххын наада. Онтон син биир маннык эн курдук дьоннор бу съемочный туохтар син биир көстүөхтэрэ, син биир эйигин кытта кэпсэтэллэр. Куһаҕан да буоллаҕына маннык ким биир мантайгын хайдара гыныаххын бу момент еще ким биир любой киинэ хин биир ханнык эрэ маннык отрезок хатаммыт буолар. Онтойгун көрдөннөр хин биир үчүгэй киһи маннык мантайгын улаатыннар диэн или хайдара этис үчүгэй баар этиэхтэрин. Холобура мен буллаана киинэ хайдах тиийбитини биһи буллаана хастык кыркынтарашка устубуппут бастаан Уонна Гикфеска кыттар диэн. Бастакы сылыгар бастаабыппыт, иккис сылыгар бастаабыппыт били конкурс короткометражик. Ол кэнниттэн миигин буллаҕына Ариан Колодезников диэн таба көрбүтэ уонна ол устар эбиккит, хайыр эбиккит үчүгэй диэн хайҕаабыта. Онтон ол кэнниттэн сыл аҥаара буолан баран хайын уже киинэҕэ ыҥырбыта. Улахан киинэҕэ туох это его дочь замыкание. Онно ыҥырбыта, онно ол онтон уже барда хаалыммыта. Онно тиэмин уже били туох диэххэ научили тэхэ кухнятын бардым билбитим диэххэ да. Вот хайдах турарын, камера хайдах үлэлиирин, ким кто за что отвечает. Үлэһин бэҕэттэн барда тутулуктаах. Бэйэн баҕардаххына киирсэн истэххинэ, ылсан истэххинэ мин биир хаһан эбит кэлиэҕэ. Ол иһин олох тостуман, киирэн олох хорутан иһин Бэйэбит оннук ааспыппыт, үлэни бэйэни оннугу холобура уластыбыт. Ити эппитин курдук ити бу Андрей эмиэ бэйэтиттэн хаалаан киирбэккэ барбыт. Хим биир маннык бу билин урут олох конкурстар аҕыйах этилэр дии. Урут конкурстар аҕыйахтар. Билин ылгы минимум иккитэ буолар буолаллар билин буллаҕына Эрдэ устаайахтан уонна или конкурс объявигымтан кэттэн ну барыахтан онно иһин биир бары любой манна или ханна да буолар фестивальга иһин биир эн курдук дьоннор бааллар буолна уонна туох диэхинэбин э бу киинини профессионально устубаппын мин любительбын бутта ийэм буокка уже бастааҥҥыттан мин профессионалбын дэнэр киһи үчүгэй диэхинэбин. Халсыман. Тохтон тугунан эрэ уратыбын, куһаҕан диэн. Просто устан Мин биһи өйдөөбөт диэбитэ. Хайдара киинэбин А, бастакы Ваше өйдөбүлүтэ. Бэйбит оннук тииппит уонна просто с бухты барахта улан киирэн олбут. Потом мы хатак кына вот мы хат наан бах улем время буда пересем им того буда, но зато тохпо опыт. Онда мин ол хадары ханаабытыгар даҕаны иһин биир биир профессионалыбыт биир үчүгүнүк устабыт диэн тохтоо диэбит. Оннук оннук баар да биир искер. Биир мөлтөхпүт биир мөлтөхпүт дии уһулар или оҥорор. Оннук. Я лучше, наверное, скажу, как, какого оператора лучше посмотреть. Его работы, можно даже сказать, все. Это Роджер Диккенс. Мне нравятся его работы, я стараюсь как-то как-то пытаться повторять его приемы, схемы света, его движение камеры и он кудык. Плюс можно еще таких режиссеров посмотреть, как Стивен Спилберг. У него очень хорошие именно операторские приемы есть. Смотрите еще такие не вот эти блокбастерные фильмы, а какие-нибудь артхаусные или те фильмы, которые не выходят у нас в кинотеатрах в широкий прокат, а маленький. Например, вот один из последних, который выходил именно в кинотеатрах в широкий прокат, но я считаю, что это довольно артхаусный фильм, это «Маяк». Там очень интересный операторский прием 4 на 3. Это как-то больше погружает в проблему героя, в самого героя. Маяк деген Онна мин ханахпар арыйдааны ол артхаусный эрэ киинэ буолбакка именно киһи хайдах киинэни көрөрүттэн маннык аһара тулуктаах. Холобура бу блокбастер жестко билир ону блокбастер стомарра буолуйа. Ну да. Онна киһиттэн наһаа тулуктаах онна улаана развлекательный киинэ ынырык маннык поучительный аһара наадалаах киинэ буоланна. Именно холобура билин ыарахан баа кэмнэр диye или ханнык маннык хас биирдии киһиэтин булааны кэлэн дьиэтигэр семьятын кытта арыйдаҕына ханнаҕас киинэ көрдөҕүнэ маннык бухатыыр үчүгэй буолар. Ата мин ханыахпар туох буолаах улахан дьоннору кыттары үлэлиирбинэн ыарахан соҕус. Тоҕо этэргин улахан киһиэхэ күннээҕи проблемата өссө өссө иһирдьэ баар проблемата наһаа элбэх. Уонна сорох дьоннор киһиттэн наһаа тулуктаах. Сорох дьон наһаа чэпчэки буолаллар, сорох дьон наһаа ыарахан буолаллар. Уонна бастаан үлэлиирбэр буллаҕына атын маннык үлэлиибит да. Уонна биһи бэйэбит дьоннорбутун ылаатыбыт. Маннык туох диэххэ билэр киһибитин или маннык бу хамаан хомуллабыт да. Онно буллаҕына маннык уже маннык кэстэһэ дьоҥҥун хайыгын. Бу киһи наада оҕо эбит, бу киһи наада эбит. Уже маннык маннык тащительный соҕус маннык халгын кэлээрин даҕаны билэм эбит өйдүүгүт дуо диэн хайдах эрэ кэстиэххэ Холобура билиим бу хаҥа проект хаалаан эбитин оллоҕуна хамаанда хомуйуута хагарханна. Холобура биһи Андрейдинаар иккиэн үлэлиибит биһи маннык хайыыбыт бэйэтиэ баабыт диэххэ. Так, оҕолору кытта били үлэлиир туоххосты. Это эмиэ эмиэ ыраханнардаах, но эмиэ даҕаны били пластилин курдуктар. Да, да. Киһи маннык эппитин оҥорон иһэллэр диэ курдук. Ону гыммаппын, маны гыммаппын. Тоҕо эрэ маннык хаппырыыстара эн улахан хоһ. Биир түн эмиэ үчүгэй, биир түнэн наһаа мэниктииллэнди. Аны эмиэ буоллаҕына хайханан баланс буолуохха наада. Хаһан эрэ иһин биир мөҕөн ылаҕын, хаһан эрэ наоборот маннык хайҕаан биэрэҕин. Улахан дьоҥҥо эмиэ оннук, но улахан дьоҥҥо холобура тоҕо эрэ свои стереотипы могут быть, свое видение. Олоко ридааны маннык золотой середине булуохха наада. Маннык бастаан үчүгэй баатык мэниктиигин, хайыыгын, онтон үөрдэҕин, хайыыгын, онтон кыһыраҕын. Короче, ити на стадии күҥҥэ жестко элбэх эмоция бар. Ынырык элбэх энергия бар уонна оҕону кытта ол курдук буолалаан уонна маннык барыларын дьаһан хайыгын. Уонна биһиги устарбытыгар барыта биир дэриэнэ буолан ханна эрэ маннык Халайаабыт или ханара куотаабыт масына тиигин булаан тиигин. Эбир булаан. Элина котан иһэллэрин. Айна. Пы бөҕөтө дало. Жара киирэн бүгүн шумкало. Диде. Ата любительское кино механыкпар надо. Били киһи туоҕатай? Туох үчүгэй? Били бастаан бэйэн короткометражка устан хаалаан, аргыый аҕай туохха киирэр ордук техник утоойдарга профессиональныйга киинэххинэ онно били туоҕатай? Киинэ ыарахан диэн билээ эрдэттэн. Ону акаары эрдэххинэ, это акаары буолуо. Пока у тебя нет опыта, ол эрдэххинэ короткометражкалары эйигин устан биһэрин ордук били туох да ыараханы көрбөккүн барыта чэпчэки дьаһаныгын барытын кыайын дьаһаныгын уонна оннук настройдаах уһуллан хаалар үчүн байлык онтон улахан уже профессиональныйга кииндэххинэ а ол оннук киһи наада бу онно барыаххына көҥүл ылыахха наада хаччы наада туох онон именно били тугунан туох профессиональный именно ыарахаттары билэ-билэҕин бараҕын онно ону уже ханнык ыарахаттары көрсөргүн билэҕин а то любительскайга буоллаан олох хорда турар вообще тугу да бэххин хаамы куртойбун хаамы үчүгэй киин устам диэ диигин олох бара турар Уонна антах любительскайга ону кэлбэхтэ сыһыахха. Сыыстаххына игин башы тохтаабат онтон уже да онтон сыһырын наһаа үчүгэй онтон профессиональныйга уже сыыстаххын уже уже эн тоххун бээн стилгин бээн уһулар маннык тоххун уровеҥҥын уже турура маҥын ол плаҥын түһэрдэххинэ вообще олох дальше устарга ыарахан оҕус буолар блин блин ыарахан оҕус Атын Оскар ыларга инник үрдүк туохха таалыахха харга. Ону атак буллаҕына мин билин сыалым диэн буллаҕына биһи сыалбыт диэн үчүгэй кинини үчүгэй маннык дьоҥҥо туһалаах өссө даҕаны өссө бииринэн развлекательный оҕус уонна главное үчүгэй киинини оҥоруохпутун наада онтон барыта атыны а так булаана инник улахан бу гран-при Каннский фестиваль видите Оскар ылыах конечно баҕарабыт гынан баран би мин сыалым диэн үчүгэй киинэ таһаарар Бу улаана киһиэхэ барытыгар оҕо сааһа тутайар. Аны улаана оҕо сааска улаана киһи бастакы проблем хаамыы улахан проблеманы ааһар киин маннык туох диэххэ ааһар кэм. Ол геройбут ааһар. Хайдах мээнэ маннык беззаботнай оҕо саастан бастакы проблема эмискэ чаҕылҕан курдук этэр ону киһи хайдах ааһарын диэн. Били уонна тугун өйдүүн олох бу оҕо саас бэйэм оҕо сааспар майгынатабын ынырык вообще ровно-ровно оннук буола сылдьыбыт моменнар бааллар ол иһин. Ханта эрэ олох бэйэбит наһаа чугас уонна элбэх киһи ханнык буолуохтаах дэриэбинэ оҕолоругар точно оннук буолбут куорат да оҕолоругар элбэх киһи ханнык буолуохтаах. Ол иһин бу киинэ именно оҕолорго диэн аналлаах буотах, барыбытыгар аналлаах диэһэнибин. Били билиҥҥи оҕолорго холобура хайдах биһи олорбуппут, биһи оҕо ааспытааспытын көрдөрөбүт. Онтон биһи астаахпытын уонна даже биһиттэн улахан көлүөнэҕэ кинилэр оҕо хаастара. Ол били устаан дьон ол ностальгиятын аһалар да миэхэ эмиэ оннук этэйин диди. Наар ханы-ханы жестко таптыы-таптыыбыт киинэбитин оһоппут ол наһаа элбэх күүһү биэрбитэ. Ол иһин андара Онно маннык киинэ олох наада дьаһаныбын. Именно маннык ностальгия, маннык хантан кэлбиппитин, хайдах оҕо сааспытын умнумуоххайын именно күннээҕи проблемаларынан буолбакка урут хайдах этэй уонна билигин туох уларыйда диэн оннук тэҥнииргэ наһаа наада.